Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене юсанӑ, пурӑнмалли кӗтес хатӗрлессипе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетнӗ, Атӑла сыватассипе ӗҫленӗ. Шупашкар хулин депутатсен пухӑвӗн анлӑ ларӑвӗнче нумай ыйтӑва хускатрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 17 вырӑнта ҫул юсанӑ. Наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа хулари ҫулсем 30 процентран пуҫласа 76 процент таран лайӑхланнӑ. 2015-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтарту 85 процентпа танлашмалла. Ҫурт хӑпартассипе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр 385 пин тӑваткал метр ӗҫе кӗртнӗ. Авариллӗ ҫуртсенчен ҫынсене куҫарасси лайӑх пурнӑҫланать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче республикӑра ултӑ е ытларах ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерекен ҫемьесене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. 58 мӑшӑр ҫак тӗревлӗ пулмалла. Вӗсем 360 ачана воспитани параҫҫӗ. Шупашкар хули ку ыйтупа та аван ӗҫлет. Чӑваш Республикин пӗлтӗрхи ӗҫне лайӑхпа хакланинче тӗп хулан тӳпи пысӑк пулнине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та палӑртать. Шупашкар пирӗн тӗп хула кӑна мар, кунта Шупашкарта пирӗн чӑн пысӑк заводсем, чӑн пысӑк вӗрентӳ учрежденийӗсем, культура тата ытти учрежденисем ҫакӑнта вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ пирӗн туристсем те ытларах ҫак Шупашкара килнӗ май кунта тӗрлӗ енлӗ пире тивӗҫтерекен предприятисем те ҫакӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар аталанӑвӗ пирӗн правительство ӗҫӗнче те самаях нумай вырӑн йышӑнса тӑрать. Шупашкар аталансассӑн пирӗн ытти муниципалитетсене те пулӑшма май нумайрах пулса пырать. Пулӑшма вӑл укҫа-тенкӗпе кӑна мар, тӗрлӗ ӗҫпе вӗсене тивӗҫтерсе, унтан ял хуҫалӑх тунӑ продукцине Шупашкарта пурӑнакансене тивӗҫтерсе, паллах ӗнтӗ, вӗсене ӗҫлесе илме май парса пырасси татах та самай пысӑкланса пырать.